그 아가씨들의 본권을 보고 Thank you, Hero. Kumbo. In, out, in, out. 역상는 락버시다 레비리바 마얌싱시 산티 포럭파 aduga ngasi relief camp da IDP sing oina leibiriba internally displaced persons oina leibiriba mayam punamakta koina pamjabase laingak asina mahaki makoi mayam imung mayam sing se sida phanayam ain suma mang thamjabne sida phanayam leiba phanayam na nungai na mayam na sinbiraga su mayum da hanin basidi mioi punamakki apambani sida angang nor mana mayam lei se moida ek hangu da yum da haninge haibsi katana karibta haibna tena comment sina hona biduna mayum da yamna thuna hajanaba koi monchu hona ramgane na thaje du yamna thuna hajanan ba hona han biu haiduna mayum thadu oga sida school gi campus lampa asida mayum lekai gi koi gi ground jing lekai gi imanami sing thadu oga sida koi sanaba haiba mayam se koi angang mayam hakki nungai na harau sanagi du yai adubu mayumda sanabaduna mayumda yaksang celebrate tawduna henna akoina pamjadoini haiduna ai thamjage aduga akoi masi lairiba trend ama oina haiba tare holi gi yamna henna isai nongmai da chattabida manipur gi sports ki hiram sida indirakpa manipur gi praja mayamna ai gi site gi su ai gi taraf gi su yaksang sida akoi gi talented oiba sports person sing yamna angang sida sport ke field da fit oiba mayam sing masida han da hoba masida thi hobada yamna kanagani haina thaja jena masirom da inbana hena phagadra haida May 2023 dagi yung kai kyabu mai hadok pidna kang hirang da lanjera ba mayam sigi sangja phamoina koina pijari ba relic camp mingwen panjara ba lamding higher secondary school relic camp relic camp sida lairiba IDP sing sigi moi na mayum da leiringa da yaksang kumai lakpa yaksang sport kumba yaksang festival ng pagtupong matamida moi da thengnarakhiba aduba mafam se lakanda yaksang sport singji mafam marang apagi club laikai myam torakanda religion leiba kang angang sing kangau na ba ma pa sing na isa sing yaksang sport yaw phangoi da khanmado madugumba kya du ubadagi religion committee lamdingna yang pumna khana jaraga akoina ngasi gi sport sinjabani ngasi sport se akoina paisa leina sinjamate akogi sponsor to birak pase akogi mingoi na panjarabada Honorable MLA Kambo SC Sujit Kumar amadi akogi respected Sir Subhas IAS DC Thawal amadi akogi social welfare Thawal hairiba ahum sina akogi ngasigi yam sawar bo matinga loena ngasi yaksing sport ma phung phana pakto pangam jabani